Así es, está perdiendo mucho la tradición por los sonideros, porque son los que les quitan, bueno, no los quitan, sino que pues ocupan más un sonidero que una marimba. Pues regular, no tanto. Pues aquí nos ganamos 100 pesos, 120 por persona. Pues cuando está en temporada de quincena, pero cuando está a finales de quincena está esta pañolada. Sí, porque ya es una tradición de más de 50 años. Pues sentimos una alegría que es inexplicable, porque pues ya se ambienta aquí, aunque sea un ratito te ambientas con la persona que se pone a bailar. Luego pasan personas de la tercera edad y nos piden algún danzón. Se ponen aquí a bailarlo o a escuchar.